Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иааркьаҿны иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа. Бедиатәи ауахәама ашҭаҿы амҽыша аконцерт мҩаԥылгеит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмаа. Аԥснынтәи Урыстәыла иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рышҟа ирыдыркылаз акурсантцәа ҭоуба шьҭарҵеит. Мықә ақыҭаҿы инхо ахәыҷы рацәа зааӡо Дыӷәызиа Ҭенгиз иҭаацәа рынхарҭа ҭыԥ азҵаара аӡбараҿы ацхыраара рҭахуп. 10-тәи ашәышықәса иаҵанакуа Бедиатәи ауахәама ашҭаҿы амҽышаҽны аконцерт мҩаԥылгеит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмаа. Уи убасгьы иалахәын Урыстәылатәи академиа ашәаҳәаҩцәа ргәыԥ. Ари аныҳәа еиҿкаан амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аконцерт азкын аԥсуа литература апатриарх Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра. Аконцерт иалагаанӡа еиҿкаан Дырмит Гәлиа иҭоурых узырбоз афотоцәыргақәҵа. Хьыбла Герзмааи ахори инарыгӡеит аԥсуеи аурыси акомпозиторцәа рашәақәа. Гал араион Шьашьыкәара ақыҭан иганы икарыжьуа агәам абылра иаҿуижьҭеи хымш ҵуеит. 9 гектарк иҟоу агәамкажьырҭахьтә 4 гектарк амца акуп. Уи иахҟьаны Аҟәантәи агәам назго амашьынақәа агәамкаԥсарҭа ашҟа изнеиуам. Амца арцәара акыр иаруадаҩуеит еилажьу агәам аҩныҵҟала абылра иахьалагаз иахҟьаны. Ашәахьа ашьыжь Аҟәантәи Шьашьыкәара ақыҭа ашҟа идәықәҵан атехника ҷыда. Иара убасгьы амца ахьакыз аҭыԥ ашҟа инеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра абылра ҿыцәыхьчаратә гәыԥқәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура изланазҳауала, амца дырцәоит уи аҟынӡа изланеиуа амҩа андрыцқьалак ашьҭахь. Аԥснынтәи Урыстәыла иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рышҟа ирыдыркылаз акурсантцәа атәылахьчара аминистрраҿы ҭоуба шьҭарҵеит. Дара хәышықәса аҵара рҵалоит арратә институтқәеи академиақәеи рҟны. Ҭоуба шьҭаҵара шымҩаԥысыз атәы еиҭарҳәеит ҳкорреспондентцәа. Ҭоуба зуеит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо. Хьаҳәа-ԥаҳәа ишынасыгӡо арратә ҟаррақәеи арԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Исҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишақәнаго ишынасыгӡо. Сыжәлари, сыԥсадгьыли Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи аконституциатә шьақәгылашьеи хаҵарыла ишрысыхьчо. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны арратә ҭоуба шьҭарҵеит Урыстәылатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа ирҭалаз акурсантцәа. Сынтәа урҭ 30-ҩык иреиҳауп. Акурсантцәа 20 мш рыҩныҵҟа атәылахьчара аминистрраҿы еиҿкаау аҵарадырратә центр аҟны аҽазыҟаҵара иахысуан. Даараӡа рхы бзианы иаадырԥшит иахысны скурс молодого бойца. Урҭ иахьа ҭоуба шьҭарҵеит, ирыдысныҳәаларц сҭахуп рҭаацәагьы, дара убасгьы иахьцо ирықәманшәалахо русқәа зегь рыла иманшәаланы игьежьуа Аԥсны ахьчара иазыхиахо убыс Анцәа иааиҵааит. Урыстәыла ақалақьқәа Москва, Санкт-Петербург, Благовещенск уҳәа рҟны иҟоу иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рҿы еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла хәышықәса аҵара рҵалоит Аԥснытәи акурсантцәа. Омар Адлеиба дшыхәыҷыз инаркны арра гәыбылра шьҭиххьан. Избан акәзар, иаҳа адисциплина ӷәӷәоуп, сҭалоит юридический факультет. Иалысхит, избан акәзар, иаҳа исзааигәазшәа збеит. Сара акыраамҭа сҽазасҵон ари афакультет аҭаларазы. Шықәсык аара исҵон иаҭахқәаз апредметқәа. Ари даара профессиа ӷәӷәоуп, даара ибзианы аҽазыҟаҵара аҭахуп. Аха са сацәыԥхамшьакәа иалысхит, ишысзымариаз здыруеит. Урыстәылатәи арратә ҵараиурҭақәа ирҭалаз акурсантцәа аҵара рҵалоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра еиҳа иаҭаху азанааҭқәа рыла. Уахь иаҵанакуеит артиллеристцәа, атанкистцәа, анџьнырцәа, аимадаҩцәа, арратә ҳақьымцәа уҳәа. Акурсантцәа иалырхыз имариам аҭакԥхықәра дызцу арра занааҭ аҟны аманшәалареи ақәҿиарақәеи рзеиӷьаршьарц арахь иааит урҭ рҭаацәа. Рхаҿы иааганы, ргәаҿы инаганы, ҳҳәынҭқарра, ҳаԥсадгьыл ҳхьчоит ҳәа ицаз абарҭ ахәыҷқәа роуп иахьа игылоу. Сара ирзеиӷьасшьар сҭахуп рҭаацәагьы, изхылҵызгьы, изааӡаз ашколқәагьы, абарҭ рыманшәалара рбаратәы, ҵара ҵаны игьежьны ианаауа, цырцыруа, офицерха ианааиуа, абарҭ ақәҿиара бзиақәа рԥыхьашәо Аԥсны аҭынчра ҟало. Аҭынчра ахьчаразоуп арҭ рыҽзыдырхио, аҭынчра рыманы иааит ҳәа Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа сара сашьа Адлеиба Омар Заур-иԥа аҭоуба аиҭеит. Гәадырала ҳихәаԥшуеит, иахьа зегьы ҭаацәаныла ҳааит, ҳиқәгәыӷуеит ибзианы аҵара иҵоит ҳәа. Хәышықәса рнаҩс арԥарцәа рҵара хыркәшаны ианыхынҳәлак, Аԥсны атәылахьчара аминистр акадрқәа аспециалистцәа аҿарацәа рыла ихадырҭәаауеит. Алика Ҭаршьԥҳа, Гәыгәыца Иорданԥҳа, Нарсоу Ҵылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб идҵа ҟаҵара инақәыршәаны ареспубликаҿы нанҳәа 27 ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Абасала, Аԥсны хә-ԥсшьара мшк ыҟоуп: нанҳәа 27 асабша, нанҳәа 25 амҽыша, нанҳәа 26 ашәахьа, ареспублика Аԥсны жәларбжьаратәи ахьыԥшымра анаиуз иамшуп, нанҳәа 27 аҩаша, нанҳәа 28 нанҳәа ныҳәа иамшуп. Очамчыра араион Мықә ақыҭаҿы инхо ахәыҷы рацәа зааӡо Даӷәызиа Ҭенгиз иҭаацәара рыҩнаҭагылазаашьа бааԥсуп. Иара амҩа машәыр амышьҭахь игәамбзиара даргәамҵуеит. Аԥшәмаԥҳәыс мацара лоуп аус зуа. Аҭаацәа аҳәынҭқаррахь аҳәара ҟарҵоит рынхарҭа ҭыԥ азҵаара аӡбараҟны ирыцхраарц. Ажәабжь иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Ҭенгиз Даӷәызиеи Лиана Марӷьиеи ԥшьҩык ахшара рааӡоит. Инхоит акыр шықәса раԥхьа иргылаз аҩнаҟны, уи иажәуп, аремонт амаӡам, аҭагылазаашьа акырӡа иуадаҩуп. Амш цәгьақәа раан ахыб аӡы кылсуеит, аҭыӡқәеи адашьмеи ацәаакыра ибжьнаххьеит. Аҩбатәи аихагылаҟны аҟазаара ашәарҭара ацуп. Ақәаршҩы ианауа ахәыҷқәа ҳзышьҭаҵаӡом, абрахь первый этаж иаҳгоит, убра ишьҭаҳҵоит. Иаажәбо зегьы абра абас, абри атечение анаауа еиԥш аӡы леины ицоит. Зехьынџьара икылсуеит. Почти 90 лет ахыҵуеит аҩны ду, ахыбра рымԥсахӡац, ҳалымшеит ааҵара. Сара заҵәык соуп аус зуа. Иара ижәбоит, игәабзиара ҽеиӡам, зныкым, ҩынтәым, уажәы авариа дзықәшәаз перелом позвоночника. Актәи аихагылаҿоуп аҭаацәа еиҳарак аамҭа ахьырхырго, аха араагьы аҭагылазаашьа ҽеим, ауадақәа ацәаакыра рыҩноуп. Ақәа анауа абас, метрак уҳәома, аӡы ҵалоит, абра аӡы ҩналоит, аха аӡы аныҩнало идәылаҳгагәышьоит, иааҳҵои, хыхь акәзар уздәылгом, аха ара идәылызгоит. Астенкақәа ирывҵалан абра абас аҽырҳа аӡы ҩналоит, астенкақәа рыла. Абарҵа иахьықәнаҭәо азыҳәан абас иавҵакәкәаны арахь иҩналоуп. Асырость афҩы ҩноуп, ахәыҷқәа ргәабзиара аӡынра есқьынгьы абольницақәа рахь ҳныҟәоит, избанзар асырость ауп. Аҭаацәа изларылшо ала ауҭраҭыхи ашәыри ҟарҵоит, аԥшәмаԥҳәыс лажәақәа рыла ахәыҷқәа ақыҭанхамҩаҿы ирыцхраауеит. Карпыжә каҳҵоит, раса хәыҷык ҳамоуп, абри еизаҳгоит, иаҳҭиуеит. Ауҭраҭых каҳҵоит, аҟаб каҳҵоит, убас иаҳҭиуеит. Нас сара абра Аҟәа аус зуеит, сцоит, саауеит, сеидру, убас ҳхы ныҟәаҳгоит. Аҟәантәи иҳауеит апособие. Ахәыҷқәа зегьы ҳаидгылоит, дара аӡӷабцәа аҩноума, гәароума, зегьы дара ирбоит. Шықәсыки ҩымзи ихыҵуан ахәыҷы аусура санҭыҵыз, зда ԥсыхәа ҟамлеит, иара игәабзиара ҽеимызт. Сара аусура санҭыҵуа, дара ирбоит, ажә рхьоит, арахә, ашәахә хәыҷы дара дырбоит, рашьа хәыҷы. Абас ҳаицхыраауеит. Дара роуп исывагылоу, мамзар схала исахәаӡомызт схәыҷқәа. Ахәыҷқәа Мықәтәи ашкол ахь иныҟәоит, аӡӷабцәа аспорт рыцааиуеит, аихьӡара бзиақәа аадырԥшуеит. Аҵара шықәс ҿыц азы, аҵаҩцәа реиқәыршәаразы аҭаацәа агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз ацхыраара рнаҭоит. Дзиудо иалоуп аӡӷабцәа, уже шықәсык аара ҵуеит, актәи аҭыԥ ргеит, аҩбатәи, сеидру, абас ицоит, иаауеит, нас иалоуп адзиудо, самбо ҳәа иоуп. Ашкол аҟны арҵаҩы даауеит, дирҵоит, нас игоит, Гагра, Пицунда ицахьеит, актәи аҭыԥқәа ааргоит уажәы азыҳәан, нас иаауа сыздырам, аха. Ацхыраара сансылымшо уажә ҳазҭагылоу сыԥшәма ичымазари, Кьаразаагьы ҳшәыцхраауеит рҳәеит, ишәзеилаҳҳәоит рҳәеит, аканцеляр есышықәса иҳацхраауеит ду. Ҳшәыцвагылоит, ҳшәыцхраауеит рҳәеит, ашкол азы шәеибаҳҭоит рҳәеит. Ари аҩны аҭагылазаашьа аиӷьтәра, мамзаргьы аҿыц аргылара аҭаацәа рхала рымч ақәхаӡом, убри аҟнытә адгылара иаҳәоит. Очамчыра ҳаан шықәсык аԥхьа сара сызшәыцхрааӡом, иҳәеит, шәара Аҟәа шәҭагалоуп, иҳәеит, ацхыраара арантәи акы сызшәыҭаӡом ҳәа ҳаиҳәеит аглава администрациа. Шәҟәы аласҵеит, раԥхьаӡа ианаласҵаз, 2018 году иалаҳҵеит абри обеспечение жилья ҳәа ицәырҵыз апрограмма ааны. Ианалаҳҵа еизаҳгеит, иара Ромео Черкезиа иҟны иаласҵан, идикылеит. Сара ус ҳамҳәаӡеит, ҳара абри Аҟәа уаҭахк сзаашәхәа, ма ҩнык сзаашәхәа. Ишәылшозар, абра ҳахьоу ақыҭара цхыраара ҳашәҭозар, ҳақәшаҳаҭуп, ара ҳара ақыҭара кажьны џьаргьы ацара сҭахӡам. Уажәы агород аан сара сзынхом, ԥшьҩык ахәыҷқәа ҳара уҭраҭыхк ҟаҳҵоит, ҳарбазаик ҟаҳҵоит, ҳхы убыс иныҟәаҳгоит ду. Идикылеит, дақәшаҳаҭхеит, сцеит абыржәы хымз раԥхьа. Очередь шәазыԥшы, иҳәеит, макьана шәаҵанакӡом ҳәа, абыржәы абыржәраанӡа аҳәара даҿуп. Сеидру, акы ҳацхраауама, егьсыздырам. Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистррахь ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа шәҟәқәа нарышьҭуеит. Урҭ рхыԥхьаӡара 400 рҟынӡа инаӡоит. Зегь ацхыраара еицрыҭар алшар ыҟаӡам, апрограмма шықәсык ахь 60 миллион мааҭ роуп иазоужьу. Убри аҟнытә ари аҭаацәарагьы ацхыраара иаарласны рыҭара азалыршахаӡом. Ашықәс ианамаданы афинанстә цхыраара амоуп 60 миллион. Сынтәа 2014 шықәса рзы ҳрыхәаԥшит 60 арзаҳалқәа. Хаҭала иаҳҳәозар, сынтәа ҳрыхәаԥшит актәи агруппа инвалидность змоу аҭаацәара, аҩбатәи акатегориа ахәыҷы аинвалид зааӡо, ахԥатәи акатегориа ани аби ада иааӡо ахәыҷқәа, насгьы хәҩык иреиҳаны ахшара зааӡо аҭаацәара раԥхьа иргыланы. Хаҭала ҳалацәажәозар, Даӷәызиа Ҭенгиз Ҭамаз-иԥа ирзаҳал, уи даҵанакуеит акатегориа ԥшьҩык ахшара зааӡо. Уи сынтәала аилыргара акомиссиа еилдмыргаӡеит арзаҳал, избанзар категориала ҳзымнеиӡеит. Ԥшьҩык ахәыҷқәа зааӡо аҭаацәара 70 иреиҳаны иҟоуп арзаҳалқәа ҳминистерстваҿы. Иара убас хҩык ахәыҷқәа зааӡо 200 иреиҳаны арзаҳалқәа шьҭоуп ҳминистерстваҿы. Ирацәоуп ацхыраара зҭаху. Афинанстә цхыраара шыхәыҷу ала, зегьы ҳарзрыцхрааӡом шықәсык иалагӡаны. Аҭаацәа агәыӷра рымоуп аԥхьаҟа ацхыраарада иаанхаӡом ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Резо Џьалагәаниа. Аԥсадгьыл аныхьчатәха иԥацәа ҩыџьагь иваргыланы ампыҵахалаҩ диҿагылеит. Ақырҭқәа Кәтолтәи иҩны нықәыццышә ааирблит. Резо Џьалагәаниа дынхаҩнаган, ҽыбӷаҟазаҩын. Абри атәы рҳәеит иҩызцәа аибашьра аветеранцәа. Резикәа Леуа-иԥа Џьалагәаниа аԥсыцқьа аԥсуа хаҵаҵәҟьа иакәын. Аибашьра ианалага, иҷкәынцәа ҩыџьагьы абџьар шьҭыхны аӷахәымга иҿагыланы еибашьуан. Март 1 азын 93 иҷкәын Лабра дҭахеит. Егьи иҷкәын деиқәхеит, аибашьра далахәын. Иара Резо Леуа-иԥа гәырҩала иҭәыз аԥсуа хаҵан, аибашьрақәа даараӡа дкыднаҟьеит. Иаб Леуа Ԥил-иԥа 43 рзыҳәан Днепропетровск аҵаҟа аибашьраҟын хабарда дыбжьаӡит, аибашьраҟын дҭахеит. Иара Виталик Чагәаа Баџьга-иԥа, Резо Џьабаа, абарҭ ар рзыҳәан рхәы ҟаҵарҭа, акрыфарҭа еиҿкааны, еиԥымкрада абас еиԥш ар ирыцхраауан. Аҭабиақәа ржуан, ахырӷәӷәарҭақәа ҟарҵон, ахә далыргон. Аҽыбӷаҟазараҿы иааԥсарақәа рацәаны иадан. Уаԥхьа Очамчыра араион Алӡга еилыр ианаадыртыз, Ӷәапа ҳәа Коӷониа, Шамил Коӷониа анапхгара арҭон. Иаргьы убра аус иуан, дҽыжәлаҩын, ҽыбӷаҟазан, аҽыбӷаҟазараҿы иааԥсарақәа адан. Усҟан еиҽыжәлон Ардон Нагәа-иԥа Гәаланӡиа, Андрушька Гергенаӡе, Сериожа Лашәриа, Дур Лашәриа, Сериожа Касланӡиа, Ваниа Табаӷәуа, ишысҳәахьоу еиԥш, иара Резикәа усҟантәи аамҭазы ҳәаны еицҽыжәлон, Валентин Быда ҳәа хьчарас иман, егьыс Валентин Баграт-иԥа еицҽыжәлон аҽыбӷаҟазараҿы. Кәтолаа ргәы ҟарҵахьан, Аԥсны аԥсуаа жәлар ргәы ҟарҵахьан. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысит адиссертациақәа рыхьчара. Сослан Салахаиа аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Дмитри Счастни аҭоурыхҭҵаарадыррақәа дыркандидатхеит. Сослан Салахаиа адиссертациатә хеилак аҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны аҭоурых 19-тәи 20-тәи ашәышықәсақәа Аԥснытәи аҭҵаарадырраҿы темала. Дмитри Счастни ажәытә аԥсуаа рабџьар ихьшәоу антикатәи убасгьы аԥасатәи абжьаратәи ашәышықәса раан ҳәа атема ҭиҵааит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аусумҭақәа рыхьчара аԥҟарақәа зегьы инарықәшәо имҩаԥган, аҵарауаа ишьҭырхыз атемақәа еиԥшымызт. Урҭ рзыӡырҩразы, ахәшьара аҭаразы еиҿкаан адиссертациатә хеилак. Сослан Салаҟаиа дазааҭгылеит Аԥсны аҭоурых 19-тәи 20-тәи ашәышықәсқәа Аԥснытәи аҭҵаарадырраҿы атема. Идоктортә диссертациаҿы дахцәажәеит атеоретика-методологиатә знеишьақәа рыла Аԥсны асоветтә аамҭазы аҭоурых. Убас иазгәеиҭеит ажанртә ҷыдарақәа рыла асоветтә ҭоурых ихадаратәу аетапқәа раартра шҭиҵааз. Сослан Салаҟаиа идоктортә усумҭаҿы инаҵшьтәуп аԥсуа аҭҵааҩцәа аҭоурых аҿы инарыгӡоз рроль дшахцәажәазгьы. Ари атема аспирантура санҭалоз, уи даара акыр ҽыԥсаҵәит, раԥхьатәи снапхгаҩы Гьаргь Алықьса-иԥа Џьаџьариа иакәын. Уи абри аӡәгьы даҿӡам Аԥсны, уара уалагар ҳәа сеиҳәан, убригьы салаган, скандидат диссертациагьы уи иазкуп, нас уажәы доктор диссертациагьы, нас нҵәашьа змам хырхарҭоуп, аха нас исылшоз ала акы ҟасҵазшәа сгәы иабоит. Абри Аԥсны иҟаз 19-тәи 20-тәи ашәышықәсқәа раан аԥсуа асовет ҭҵаарадырра, аҭоурых ҭҵаарадырраҿы ирыҩуаз, изырыҩуаз, егьи изызкыз абас ахәшьара шарҭоз, нас зны-зынла ахәшьарақәа иарҭозгьы ирыԥсахуан, егьиуан, уи зыҟалаз егьиз, убарҭ роуп изызку нас сусумҭа. Дмитри Счастни темас иалихит ажәытә аԥсуаа рабџьар ихьшәоу антикатәи аамҭазы, убасгьы ԥасатәи абжьаратәи ашәышықәсқәа раан ҳәа. Иара ихаҭа излаиҳәо ала, зыӡбахә ҳәоу атема аҭҵаара иҽазикхьан даныстудентыз инаркны. Адиссертациатә хеилак аҿаԥхьа қәҿиарала дықәгыланы иоуеит аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ. Иара ихаҭа иажәақәа рыла, уи иаԥхьаҟа шьаҿа бзиоуп зыԥсҭазаара аҭҵаарадырра иадыцҳалараны иҟоу ауаҩы изы. Ишьҭихыз атема аԥхьаҟагьы иҵегь ихы аирҭәаалоит, дақәгәыӷуеит монографиак аҳасабала иусумҭа акьыԥхьра. Ею я начал заниматься, ещё будучи студентом, под руководством профессора, академика Олега Кухутовича Бгажба. Работа над данной темой, можно сказать, затянулась в силу там ряда обстоятельств, и в том числе малой изученности вопроса, потому что на предметы вооружения, как правило, особого внимания не обращалось никогда. Они описывались, о них говорили, о предметах вооружения, вот, ну, как бы вскользь, так, в рамках глобального исследования, которое касалось той или иной темы. Вот. И в данной диссертационной работе я попытался собрать воедино всю разрозненную имеющуюся информацию по предметам вооружения. И вот сегодня буду о ней говорить на защите. Адиссертациақәа рыхьчара иалахәын Аԥснытәи аҵарауаа реиԥш ҳтәыла анҭыҵтәи еицырдыруа аҵарауаагьы, аҭоурыхҭҵааҩцәа, археологцәа. Даараӡа ихҭыс дууп аԥсуа ҭҵаара азыҳәа, аԥсуа наука азыҳәа реиҵагылара аҵарауаа. Сара сахыҽхәон исҳәар сылшоит, избанзар, ҳара еиҿаҳкааз аҭҵаарадырратә ахьчарақәа рзыҳәан Урыстәыла иҟоу адунеи аҟны еицырдыруа аҭҵаарадырратә центрқәа рҟны ишаԥу еиԥш, ҳаргьы убас еиԥш ҳақәныҟәоит. Ҳара ааԥхьара раҳҭоит Урыстәыла еицырдыруа аҵарауаа адокторцәа, убарҭ рҿахәы рҳәартә еиԥш, убарҭ иаҿагылозаргьы, иаҿагылара ашьаҭа аҭан, изыхьчо ауаҩы иҭҵаарадырра рхырхарҭа иабанӡақәшәо аԥҟарақәа, иабанӡа илшеи ҿыц аартра, иабанӡа илшеи иара инапы злаку аҭоурых, археологиа, мамзаргьы афилологиоума, иарбан хырхарҭазаалакгьы, иҿыцлагало, иахьа уажәраанӡа археологиа акәзаргьы иԥшаам, аҭоурых акәзаргьы иахьа уажәраанӡа ицәыргам, иҭҵаам апроблема ацәыргара, аӡбара. Аиаша сҳәап, ҳаԥсуа ҵарауаа иахьа иацы изыхьчаз, иахьа изыхьчо, убырҭ рызнеишьа, рхырхарҭеи рыҭҵаашьеи акыр адунеитә ҭҵаарадырра ԥҟарақәа ирықәшәо иҟоуп, уацәы ԥхамшьо, ҳара ҳаҽхәаны иаҳҳәар ҳалшоит, ҳаԥсуа ҭҵаара институт аҟны иаҵагылеит аҵарауаа ахатәрақәа, уи акырӡа ишьҭырхит аԥсуа ҭҵаарадырра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥгаз адиссертациатә хьчара иалҵшәаны, аҭыԥантәи аҵарауаа иаарывагылеит даҽа ҩыџьа, зтема акылкааны издыруа аҭоурыхҭҵааҩцәа Сослан Салаҟаиеи Дмитри Счастныи. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Џьабир Ҳамшуков, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысыз адиссертациақәа рыхьчара иалахәыз Урыстәылатәи аҵарауаа идикылеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Аиԥылараҿы иалацәажәеит адиссертациақәа рыхьчаразы ԥхьаҟатәи аимадарақәа рырҿиаратәы. Зураб Џьапуа аԥсуа ҵарауаа рыхьӡала асасцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит акадрқәа реиҵааӡараҿы иҟарҵо адгыларазы. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит аҩтәылак рыбжьара аҭҵаарадырра ахырхарҭала иҟоу аимадарақәа акыр ишхадоу, Урыстәылатәи аҵарауаа адиссертациақәа рыхьчара ҩаӡара ҳаракыла имҩаԥган ҳәа азгәарҭеит. Аҩада Кавказтәи афедералтә университет агуманитартә институт адиректор, апрофессор, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Марина Колесникова инаҵшьны иазгәалҭеит иҟоу аихьӡарақәа зыбзоуроу аԥсуа ҭоурыхҭҵаарадырратә школ шакәу. Марина Колесникова 2023 шықәсазы Аԥсны зҽаԥсазтәыз анаука аусзуҩ ҳәа ахьӡ лыхҵан. Аиԥылараҿы аҵарауаа еиуеиԥшым азҵаарақәа ирылацәажәеит. Но мне хотелось бы сказать, что сегодняшний успех — это, конечно же, успех прежде всего Абхазской исторической школы. Она очень старейшая, такая мощная в кавказоведении международном вообще, на международном уровне, одна из сильнейших кавказоведческих школ. И когда-то она зародилась ещё и со времён основоположника вот, Института гуманитарных исследований, его исторические труды. Ну и, конечно, Дзидзария очень много сделал для того, чтобы школа именно приобрела характер научной такой корпорации. Это очень важно. Мы, например, тоже очень много учимся, очень благодарны коллегам, которые всегда откликаются на совместные проекты, совместные какие-то идеи, реализованные на благо развития вот исторического знания и исторического просвещения молодёжи вообще в целом. Вот. И сегодняшние защиты, они ведь тоже показали, насколько высока компетенция каждого, кто выходил сегодня к трибуне, будь то непосредственно сам соискатель, либо это был просто, я скажу так, для души такая отдушина сегодня. Это все оппоненты, которые выступали, высококлассные специалисты, это и отзывы, которые зачитывались. Конечно, это и не только дань уважения к соискателю, но и это оценка научной школы и вообще науки абхазской. И сегодня за наукой будущее. Я думаю, что именно через науку и совместное содружество мы можем делать и открытия, развиваться, помогать друг другу. А по большому счёту наука, она же интернациональная, она вне вот этих политических реалий, границ. А история, она должна стремиться к истине и вырваться из пут идеологических. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь ҿыц иацҵеит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Шәааи, еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Амчыбжь аҩбатәи азбжаз амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Уаҵәы аҳауа ԥхара аҽаԥсахӡом, зеиԥшла аҳауа ԥшуазар, 30 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ҭыԥқәак рҿы ахәылбыҽха аԥсҭҳәақәа аныҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ҿырԥшылатәи ҳауа ацәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус рҟынӡа, уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, араҟа аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус рҟынӡа, уахынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Араҟа аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиӡом. Афон Ҿыц ҽынла 30 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласра маншәалоуп. Очамчыра иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥшаласрагь маншәалоуп 2-3 метр рҟынӡа. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 30 градус ыҟоуп, уахынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла 16 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом аԥсҭҳәақәа хыларгьы. Гал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 31, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит. Риҵа ҽынла 30 градус ыҟоуп, уахынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 31, уахынла 16 градус рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп 2-3 метр рҟынӡа. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 10 метрак рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара 30 градус ыҟоуп, аҳауа ацәаакыра ҳаракуп, илаҟәхалоит. Шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.